Pria ini memiliki pekerjaan yang sangat unik sebagai seorang volley artist, pencipta efek suara yang membuat adegan dalam game dan film terasa hidup. Beberapa karya terkenalnya adalah efek suara untuk film seperti Venom dan Avengers. Saat kita menonton adegan seperti transformasi Iron Man, mungkin kita tidak sadar betapa pentingnya efek suara dalam membawa suasana menjadi lebih nyata. Lihatlah bagaimana pria ini menciptakan suara setiap ketukan dan gesekan dengan sangat detail. Setiap bunyi pas dengan apa yang kita lihat di layar kaca. Untuk menciptakan suara yang sesuai, ia menggunakan banyak benda tak terduga. Bahkan suara langkah kaki membutuhkan berbagai barang untuk menciptakan hasil yang sempurna. Namun, ini tidak semudah yang terlihat. Pekerjaan ini memerlukan banyak percobaan dan dedikasi, karena setiap suara harus sinkron sempurna dengan adegan di layar.